Sgrifennwyd y gan yma gan Jack Glan y Gors, bardd o Gerrig y Dridion, rhyw 200 mlynedd yn ôl. A mae'n sôn am y llysoedd barn yng Nghymru yr adeg honno ac y drysni ieithyddol oedd yn digwydd yno. A fiwch i rioed mewn sesiwn yng Nghymru, lle mae cyfraith a ieithoedd yn gael eu cymysgu, rhain siarad Cymraeg a'r lleill yn rhai Saesnig ac yn tartwrniod yn chwarae'r ffond wybig. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. Bu yno'n ddiweddar rhyw helynt mewn treial, aristus ar ddodwy wrth rand o'r ddadl, hen gast i gadwalad o ben i charnant, giniawodd ar oen i siont yn y pant, efo'i ffaldral, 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 ffaldral. A Sion aeth i gyfraith drwy lawer o boen i wneud i gadwala droi tal am yr oen, a cwnslar o Linden dan godi ei glos, a gododd i fyny to open the cause. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. Gentlemen of the jury, Cadwaladr's dog of the head of the Nant killed a fat lamb of Jont in a pant. We claim in this court, without any dispute, the value of the lamb with all cost of suit. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. Fe dyngau rhyw Gymro, mae'n hysbys i mi nad ydyw Cadwalad yn cadw'r un ci. A'r cwnslar a weiddau, pray don't be in hast, if he don't keep a key, then he does keep a gast. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. A'r jiwri a weiddodd weld dyma'n barni, na welwyd yng Nghymru yr un gast yn gi, a na fedrwch chi thafo'ch cyfraith a'ch Saesneg, gwneud casag yn geffil a cheffil yn gasag, efo'i ffaldral, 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 ffaldral. Wel, Sean Robert Rowlands o Benisar Dre, a ddaeth i gyfieithu bob gair yn ei ler o sychu ei drwydd i gael edrych yn drefnus. Dechreuodd ar osteg i ddysgu'r henistus efo'i ffaldral, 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 ffaldral. You see, my lord, key is a dog, and male is a gwryw, so buwch is a cow, and bull is a tarw, and gast is a bitch with shaking her cwmffons, the same sex, my lord, as your madams in London. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. Well, that being so, it appears to me this man lost his lamb between a gast and a key. The value of verdicts we may quickly rejoin. My lord, 'twas a cigfran that killed the oen. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. A cigfran? Against such a name there is no accusation. It mentions a dog in this declaration. For what is a cigfran? I can't make a guess. My lord, 'tis a black bird that feasts upon flesh. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. A bird that destroys such an innocent creature. Of course, it must be of a ravenous nature. It'll pick out your eyes, my lord, in a crack, and just like old lawyers, he's always in black. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral. Wel, cofiwch chi, bobl, mae gwell i'w cytuno. Rhag ofn y cewch frathiad os ewch i gyfreithio, na mynd yn y diwedd ar ôl cadw sŵn. Fel aeth yr oen bach rhwng y cigfrain a'r cwn. Efo'i ffaldral, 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 ffaldral.